Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai semua. Aku Donny Lang deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Batang berita, Sarawak Delta Geopark, SDGP, kira 3112 kilometer persegi pemesai nyadi geopark nasional keenam di Malaysia. Kenu ku Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, Tu endang siti pengawa besai digaga perintah dikena ngetanka pemanah rampa menua. Ini adalah satu nilai yang tinggi dalam kita usaha kita untuk mengekalkan kelestarian alam sekitar dan juga yang penting ialah segala sumber-sumber yang terdapat di kawasan ini dari sudut sejarah, dari sudut ilmu geologi, keduanya biodiversiti dan seterusnya budaya yang terdapat di kawasan-kawasan ini. Jadi ini adalah satu pengisytiharan yang sangat penting bagi kita di Sarawak. Iya madah munyi nya ba aum pemberita pengudah bejadika Sarawak Delta Geopark di Dewan Budaya, Kampung Budaya Sarawak sehari tu tadi. Ku iya, nyemak tetangkupka peminta Global Geopark, SDGP, ulih nyadi taba UNESCO. Dan kalau ini dapat keputusan yang baik, sudah tentu meningkatkan lagi pembangunan yang terdapat di kawasan ini selain daripada kita mempertahankan nilai-nilai yang telah saya sebutkan tadi. Maka kerjaan kita telah mencadangkan, sebenarnya sudah masuk planning eh, Great Malaysia Plan to upgrade the jalan raya facility, basic facility, termasuk di sini dan juga terus ke Bau. Dan semua peninsula ini, kawasan ini akan kita connectkan dengan infrastruktur yang yang baik lah untuk masyarakat menghubungi tempat-tempat tersebut. Ungkup penemu, SDGP ngembuan 28 geotabak batu, 12 biotabak bemacham biologi enggau 14 tabak main asal. Tu mega ngembuan penyelai ari sukut morfologi delta ari emperan Sungai Sarawak, landscape batu, pesaka biologi 28 geotapak, lalu lapan geotapak berega dalam menua, lapan geotabak berega nasional ditangkan 12 geotabak berega entarabansa. Sama datai Sapit Premier Sarawak ke mega Menteri Pengeraja Asal enggau Pemansang Mengeri dua, Menteri Dagang Entarabansa enggau Pemeranak Puku Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan, Menteri Energi enggau Pengeraja Asal Malaysia, Datuk Seri Takiyuddin Hassan enggau Sapit Menteri Perambu Mengeri, Pengatur Tanah enggau Rampa Menua Sarawak, Datuk Len Talif Salleh. Berita udah tu, urung 305 surat pala tanah Seksyen 18 Kanun Tanah Nengeri KTN udah disuak ngagai 272 iku penerima ari Kampung Senibong, Kampung Baraing enggau Kampung Skibang ditu, Hari Lima. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, urung 172 orang penerima ungkup Kampung Baring enggau Kampung Senibong nerima 204 surat pala tanah Seksyen 18 KTN di baruh program Nyukat Tanah Adat Bumi Putra NCR Inisiatif Baru lalu bisi 101 surat pala tanah disuaka ngagai 100 iku penerima ari Kampung Skibang di baruh program Nyukung Genturung Pendiau Asal. Iya madah munyi nya maya bejadika Pesta Tasik Biru enggau nyuaka surat pala tanah Seksyen 18 ungkup sitak Kampung Senibong, Kampung Baring, Singai enggau Kampung Skibang di Bau Hari Lima. Udah nya, Datuk Amar Awang Tengah madah urung 56,971 lot orang siku-siku udah mujur disukat naka 31 Ogos 2022 mungkur sitak ke ngembuan 71,374 hektar, 176,365 ikar. Ku iya mega bisi 23,446 lot udah diberi surat pala tanah nengah Seksyen 18 Kanun Tanah Nengeri ke ngembuan urung 31,803 hektar, 78,587 ikar pemesai. Terus nampung isi berita. Pengawa Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS, ngatur pengawa besumpah beresi ari makai suap dipuji. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Integriti enggau Ombudsman Datuk Mursid Diraja Doktor Juanda Jaya madah, pengawa nya entara inisiatif Perintah Sarawak dikena nentuka ulah integriti enggau pemenchi ngagai ulah makai suap ba semua rengat ejensi nengeri Sarawak. Ini adalah di antara inisiatif tahunan pihak Kerajaan Negeri Sarawak bersama dengan pihak SPRM dan agensi-agensi yang lain bagi memastikan penerapan integriti dan penerapan kebencian terhadap amalan rasuah pada semua peringkat. Sebagaimana kita maklumi, setiap awal tahun Kabinet Negeri Sarawak akan melakukan ikrar bebas rasuah di hadapan Ketua Pesuruhjaya SPRM Malaysia. Maka hari ini saya ingin rakamkan ucapan tahniah kepada pihak UKAS yang mempunyai beratus-ratus kaki tangan turut mengadakan ikrar bebas rasuah, ikrar integriti bagi memastikan penerapan nilai-nilai ini adalah satu usaha yang berterusan yang dilakukan di semua agensi di dalam negeri Sarawak. Iya madah munyi nya ngagai pemberita pengudah tembu pengawa macha enggau nyain sumpah UKAS beresi ari makai suap di Kuching sehari tu tadi. Berebak enggau nya, Pegawai UKAS ke mega Pemangku Direktor UKAS, Samuel Simon udah bejadika pengawa macha enggau nyain sumpah beresi ari makai suap dikemataka Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Pekara Korporat Pemadah enggau UKAS, Datuk Abdullah Saidul, Datuk Doktor Juanda enggau Penulung Komiti Nagang Penyalah Makai Suap Malaysia, SPRM, Sarawak, Mardiana Han. Datuk Doktor Juanda mega madah pengawa ke sebaka deka ditunda semua agensi bukai ke bekaul dikena nentuka manggai taun 2030 lebuh Sarawak nyapai status menua mansang dia ulah tusun pengawa ba semua renggat perintah negeri ba semua renggat ngembuan ulah pendiau menua mansang, beresi, nadai makai suap enggau berintegriti. Udah nya iya mega madah naka tu unit ombudsman udah nerima bepuluh komplin enggau sebagi ari nya nadai ulu ili. Sekiranya aduan itu mempunyai asas, melalui ombudsman, kita akan menjadi third party untuk menyelesaikan permasalahan seperti ini. Tetapi suka juga saya peringatkan, ya, kita tidak juga mahu melayan aduan-aduan yang tidak berasas, yang bersifat sangkaan buruk dan sebagainya. Setakat ini kalau boleh juga saya kongsi, semalam adalah mesyuarat kali ke-6 untuk tahun ini Jawatankuasa Ombudsman Negeri Sarawak. Sejak setahun kita dapati sudah puluhan aduan yang diterima oleh unit ombudsman, sebahagiannya tidak berasas dan kita maklum. Ngelansa pekara bukai, Datuk Doktor Juanda madah ba taun tu Sarawak ngembuan pemadu mayuh pegawai berintegriti profesional iya nya urung 166 iku. Ini satu bukti kesungguhan kerajaan negeri Sarawak. Yang Amat Berhormat Premier ya sentiasa peringatkan kami di Union agar memastikan CEIO ini aktif bergerak dan insya-Allah kita dalam usaha memperkemaskan lagi kuasa dan peranan CEIO bagi memastikan setiap jabatan itu ada pegawai khusus dalaman yang akan memantau ya bagaimana integriti kaki tangan yang berada di dalam jabatan berkenaan. Udah nya, Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS besemaya nyadi agensi perintah ke lurus enggau nulak ulah makai suap pengudah pengawa macha enggau nyain sumpah beresi ari makai suap IBR di Kuching sehari tu tadi. Pengawa nya diuluka Pegawai UKAS ke mega Pemangku Direktor UKAS Samuel Simon. Dulu ari nya nyerumba program gempuru bala pegawai UKAS Samuel Simon bisi bejaku ditangkan pengawa taklimat pencegahan rasuah dalam sektor awam daripada penguasa kanan SPRM Sarawak Maini William enggau taklimat garis panduan pengurusan hadiah untuk perkhidmatan negeri Sarawak dikenatai Ketuai Penulung Direktor Seksyen Projek Khas Unit Integriti enggau Ombudsman Opis Premier Sarawak Union Wan Muhammad Wan Drahman. Semeratai ba pengawa nya Pegawai Pengatur Pengawa Khas UKAS Datuk Takun Sungga. Terus nampung isi berita. Genap orang gawa perintah patut seruran ba pelasar ke betul dalam mantaika servis ngagai rayat. Pemangku Direktor UKAS Samuel Simon madah laban ke nyadi injin perintah bala pegawai UKAS. Patut ngemeranka sekeda ulah ti manah. Ku iya entara nya angkun, lurus penemu, beresi, mereti enggau bisi tanggungpengawa, enda nanahka sapa-sapa, adil enggau sebela, rikod nyulut enggau bekualiti, nitihka jam, pejaku maya bejalaika servis sereta nemu ngenchadi. We know how to take care of ourselves to apa nama as to bring the image of seorang penyawat awam ataupun seorang penyawat perkhidmatan awam negeri Sarawak. Of course you don't say something which is negative to the state government ataupun negative terhadap seseorang daripada pemimpin kita dan sebagainya. Tunjukkan kita ini adalah orang profesional, kita bercampur gaul dengan sesama diri sebaik-baiknya lah, rendah diri dan sebagainya. These are the few values that I would like tuan-tuan dan puan renung-renungkan dan amalkan supaya kita sentiasa berada di landasan yang tidak ada kontroversi, landasan yang baik dan sebagainya. Iya madah munyi nya maya program Gempuru Bala Pegawai UKAS 2022 di Hotel Grand Margarita, Hari Enam. Kelimpah ari nya, iya mega ngemeratka sekeda ulah tambah iya nya positif, responsif, landik nempa utai enggau ransing ngereja pengawa. Program nya diisi enggau semua staf UKAS macha enggau nyain sumpah beresi ari makai suap diuluka Samuel Disempulang, Penulung Komiti Nagang Makai Suap Malaysia, SPRM, Mardiana Han. Sama datai ngemataka pengawa tu, Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Pekara Korporat Pemadah enggau Ukas Datuk Abdullah Saidul sereta Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Integriti enggau Ombudsman, Datuk Mursid Diraja Doktor Juanda Jaya. Dulu ari nya, bela diatur pengawa taklimat ari Penguasa Kanan SPRM, Maini William enggau Tuai Penulung Direktor, Ketua Seksyen Projek Khas Union Wan Muhammad Wan Rahman. Pia mega, UKAS ba pelasar pemadu manah nyadi injin besai komunikasi enggau pemadah di nengeri tu. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Pekara Korporat Pemadah enggau UKAS, Datuk Abdullah Saidul madah, UKAS bejalaika tanggungpengawa ngerembaika inisiatif sereta polisi perintah nengeri nyentuk ngagai renggat baruh. Kenu ku iya, staf UKAS ngembuan mayuh penatai sereta peneleba negapka UKAS nyadi siti organisasyen ke tegap. So things like that, he has character, he has been around in the also as in the civil service for a long time and so as the rest. So kita ramai di sini datang daripada berbagai latar belakang kerja, latar belakang keluarga dan sebagainya, pengalaman bekerja. So kita harus menghargai latar belakang masing-masing and then kita membina sebuah keluarga UKAS yang kukuh, yang confident. 4 tahun sebenarnya kita cuba mencari identiti dan hala tuju UKAS. Sedikit sebanyak kita berada di landasan yang baik. Ya, madah munyi nya, maya pengerami Malam Jasamu dikenang, Bakti disanjung Budi dijunjung, dikena ngerami ex-director UKAS Samad Junai ba Palan Awam Borneo Kuching, BCCK Hari Lima. Datuk Abdullah Saidul mega madah pengeransing raban staf UKAS gawa ba menua pesisir di Sarawak mega patut dikeingat enggau dibasa. Dan saya sangat menghargai dan menyanjungi pengorbanan sahabat-sahabat kita yang berada di pelusuk yang agak sukar dalam menjalankan tugas mereka, terpaksa naik perahu dan sebagainya. And then have to kadang-kadang terkejut juga, "Eh, bukan saya Nangga Muka kita di Kapit tadi kah?" And then suddenly I saw him in Miri. And then suddenly the next day saya naik heli, naik flight, eh, ada jumpa yang mukanya lagi di Sibu dan Sarikei. So macam ni te. So I know that sacrifice. So for those in Kuching, saya memohon give a round of applause untuk rakan-rakan kita berada di kawasan tersebut. It's not easy. It's not easy. Dulu ari nya, Samad Junai bejaku pandak ia meri terima kasih ngagai raban pengatur pengawa UKAS laban udah meri sukung ngagai iya sekumbang lebih 2 tahun ngiring agensinya di baruh Embiang Dato Abdullah. But anyway, atas komitmen dan kerjasama daripada saudara-saudara sekalian yang telah saya rasa membawa UKAS ke tahap yang ada sekarang dan saya pasti saudara Samuel dengan bimbingan yang sama daripada Yang Berhormat Menteri, Timbalan Menteri kita akan dapat. Membawa UKAS ke tahap yang lebih bagus. Dan saya rasa UKAS is going to be really very, apa ni, sangat-sangat relevant in Sarawak forever and UKAS will always be the ears, the voice and of course the picture of the whole state of Sarawak. Nangkan ke nya, pemangku Direktor UKAS Samuel Simon meri jaku puji ngagai ex-Direktor laban udah nunjuk ke pemanah pengawal sekumbang lebih 2 tahun. As we all know, in the UKAS family, we are both very grateful and thankful to Tuan Haji Samad for being a very competent leader in leading UKAS for more than 2 years. Due to his capable leadership and management, UKAS has become one of the respectable units in the Sarawak Civil Service despite being only 4 years old. Personally, as the others had said in the video, I must admit, I did learn a lot from him as our boss, as different bosses has different style of administration. But what is tangible is that he has led UKAS very well due to his vast experience. Bela dirami ianya Muhammad Zakaria Hatar, Genevieve Jenai Liom Engau Elvima Gai. Ngalih ngagai Berita Sukma 2022 di Kuala Lumpur. Sarawak nempak sejarah kediri pengudah tim badminton dia mujur bulih midul engkeraju ba hari kepenudi Pekit Sukma ke-20 2022. Sejarahnya ditempa Owen Ting Si Hui Wong Ling Ching pengudah ngalah ke Regu Ari Melaka Tan Kok Sian Yap Ling engau poin 21-12, 19-21 serta 21-17 bak main ke diatur ba Axiata Arena Bukit Jalil saritu tadi. Main di randau, Owen ngaku diri berasai kesal tang muju nerus ke rentak bermain nyentuk ke seduaya menang. Bak ya, pemujurnya cukup manis laban Sukma 100 ke penudi di pasuk ya. Okay, I feel very happy lah for today. Performance also. During the game, I feel a bit nervous, but I keep reminding myself to calm down also lah, and also to comfort my partner during the game. So first game we won first game. Second game we didn't manage to make it closer lah. So maybe we lose a bit of focusing. So third game we managed to play safe. So we concentrate on our third game lah. Even though we leading much, but we get opponent getting more point, but we still overcome the match lah. Yeah. Ling Ching megak berasa gagit laban udah uliah ngasilkan midul ungkup tim badminton Sarawak. For me, I want to thanks to my boss also, Mr. Ting, and my mom, my parents, and also my coach. Thanks a lot, and I feel very happy and excited to win this third place for Sukma. Pihak megak, manager tim badminton Sarawak, Ting Ching Zung, cukup gagal laban atlet ia mujur nempak sejarah bak Sukma 100. This Sukma, I think we have created two history lah, huh? One is of course the current pair in front of you. The other pair is Flora and Felicia. I think also for the first time our ladies double make to quarterfinal. So we hope that with our dedicated team and resources supported by Press Metal, especially Press Metal, and also the sport attire sponsored by Protect, we are able to get more resources to develop the badminton for Sarawak. Berbangunnya, Kem Silat Sarawak nemu ke kempen Sukma ke-20 ngau nyapai dua medal emas bak hari ke penudi pekit ke diatur bak gelanggang Dewan Tunku Chancellor Universiti Sains Islam Malaysia USIM Nilai. Medalnya diulih Muhammad Abdul Latif Mak Zakir engau Ravina Jeno bak kategori kelas putra HES 80-85 kg engau kategori putri kelas E 65-70 kg. Muhammad Abdul Latif mega mujur ngalahka orang ke dilaban iya, Muhammad Yusuf Razali ari Perak ditangkan Ravina ngalahka atlet ari Pahang, Nurul Laina Zailuddin. Pengudah nganti pengelama 12 taun, gelar champion ba main volleyball ke diatur ba Sukma diatu pulai baru ngagai Tanah Kenyalang. Tu beduduk ari pemujur atlet beraban lelaki Sarawak ngalahka Selangor enggau poin 3-2 ba main renggat kepenudi diatur ba Dewan MBSA Shah Alam kemari. Taja pia, perkara nya ukai perkara ke mudah dijapai atlet lelaki Sarawak di baruh iring Philip Teo Chit Boon laban cukup benar bepupuh nyentuk ke terulihka poin 27-25, 24-26, 23-25, 25-23 enggau 16-14. Pemujur Sarawak jadi lebih manis pengudah kapten timnya Ranjit Ramu dipadu ngempu gelar pemain pemadu berega ba Sukma 2022. Even I injured my shoulder, right shoulder, my left shoulder is still okay. Not say that very bad, but still okay. Can fight one. Mungkin semangat lagi hidup lagi ngelaban. Yes. Pembakar semangat. Yes. Sebab ini pun last Sukma saya, so saya kena main all out. Pihak mega penolong tuai kontingen ACDM tim volleyball Sarawak ke mega Adun Bukit Assek Joseph Ching Jin Ek cukup gaga laban gelar champion dibaik pulai baru ke Sarawak pengudah ke penudi ngempu gelarnya 12 tahun ke udah. Well, today is fantastic. After five set, and finally we got it. Especially it is after 12 years. 12 years, and finally gold medal come back to Sarawak. And now I present to you the gold medal of Sukma Volleyball Team. Yeah. They are the best, and I hope that we can continue to win the game in the future. Sarawak Boleh. Ba penemu manager tim volleyball Sarawak, Datuk Moh Wong Ming, pemujur atlet Sarawak saritu, ukai perkara ke muntang. Laban sida udah benar berlatih lebih lagi sekumbang pandemik COVID-19. It's not easy, 6 years. And especially these 2 years, we send our player to, despite all the MCO and all this, we send the player to all the tournament, like Mava League, and to exposure. I want to say one thing. I'm grateful that our government, Sarawak government, gave us tremendous support for this Sukma preparation, as well as I want to thank my president, Dato Vincent Lau Li Ming, and for their support. Dulu harinya, tim Induk Sarawak nemu ke Pekit Enggau Midul Engkeraju pengudah ngalah ke Kuala Lumpur bak main berebut ke penuduk ketiga enggau keempat kena hari empat. Nakak tu dulu di si malam gulang aku, Donilang, berita kesili lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS yang kawang bak portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. UKAS #BekongsiPenerangKeAmat.